Bakit? Baby, bakit? Uy, baka malaglag mo ah. Uli. Ba't yun? Hindi ilawan. Ha? Sa ilaw. Ang ilaw. Eh, hindi makikita ang kandila. Hindi makikita ang cake. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ikaw din, pakita ka. Birthday. Yan. Happy birthday To to you. Isa pa nga, isa pa nga. Galing. Ayun ang Aniken. 1, 2, Adam 3. ka magaslaw. Happy Birthday to Tayo to, tayo. you. Tayo. Happy birthday to you. Doon kay tatay, doon. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ining. Galing. Happy birthday to me. 35 na ako. No. Yay! Sabi? Ala, Go. Bakit? talagyan ng kandila nung hinipan ni Aniken, ni Adam. Doon, lakad na ulit. Ano? Go. Yun! Tak. Nakita Yun, niya yun. Kahit gano'n nung sa nila yun. Kahit gano'n na yun. Ayun ang kandila.